Tira yan si Rep. Tulong masok pa. Dami din pala natin na Oo, bago si Rep. Jewel. Mas kaming 10. Mas Game Boy? Ito yung tangkad eh. Hirapan na si yung defender mo eh. Ha? Hirap na hirap yung defender mo. Ano kasi naglalaro, puro tawa. Games. Gusto mo kalaban mo kasi. Nice one! Ito kalaban. Asap. Yun. Magkakasin kami. Games ayos. Uy! Patalon! Bilis oh! Bilis oh! Run man! Naka-video. Ginong sasakyan. Naka-video yung makina. Sandals. Hindi na V12. Ayan na. Hey! 06 ka agad oh. Man. Gawa! Sige! Wala kang tinatakbo. Nice one! Ay, sayang. Gawa yun! Isa pa, V12. Shot Ebbs. Kevin Gaspar. Woo! Pasa oh! Merli mo! Baka hindi kasi yung tumalon. Ha? Baka hindi tumalon. Ang tawag nila dyan. Ay, Captain. Ay, huli. Flat. Bilis oh. Supra. Nako. Ano kaya? Sir Kevin. No, huli. No, baboy. Hindi niya alam kahampi niya. Jewel. Sumalaksak. Bagbagan oh. Double tayo! Halo ng puta. Papasigal to. Halo,
Mira. Bilis oh. Papa mo. Golden ka ba? Long box. Bilis oh. Bilis oh, bilis oh. Brrrr. Speed, speed, speed. Bang bang! Kebs, ayos. Kebs, ayos. Sa kapsa namin, stand alone lang kami. Hindi na stress. Stand alone lang kami. Yung mga school na senior high lang talaga. Oh. Grabe yun. Grabe. Grabe. Technique yun. Kasalubungin mo yung tao. Gusto mo yun, no? Sino kalaban niyo pa po? Ano daw? Ay, kas lang. Ayun yung stand alone. Bakit? Masakal na kanina pa yung sinasabi. Kaya mo yan, si Jewel ka eh. Oo ba? Kaya mo yan? Sino ka? Sarili mo. Sino ka? Jewel po. Alon, back out. May hawak ng scoring record ng liga ng TV. Coach, pwede ba Osman? Kaso nga, exclusive, no more. Coach, inaanak mo. Pinsan. No more, cannot be. Pinsan ko to si... Cannot be. Ano yan, pinsan? Prove it. Pinsan. Kailangan. Prove it. Papagawa ng birth certificate na. Prove it. Bawal yan. Ano yan siguro, Jay? Wala pa, comedian yun dito. Wala sa tayo. Bawal. Naka-play ko. Bang. G-Wade. Masakit niya, masakit. Grabe oh. Kinahanan, pinipilit. Eh. Long ba? Puta. Long ba? Really? Min ang layo, min. Spike, spike, spike. Spike. Oh shit. Sayo, sayo, sayo. Kebs, gawa. Kasi pilit, Will. Yung Will eh. Palit ka tuloy, Will. Bro. Siyempre. Tawag na, di ka malun. Palit ka doon. Hey! Sumama talaga na ito. Pinapanis sa bali. Subuwet, subuwet, subuwet. Mira.
Okay na plano eh. Nasa gusto mo nun eh. Nice one. Ayun na. Yun na. Long bomb! Go! Long bomb! Long bomb. Yun na. Yun na. Kobe ng pina. Lakas ng pasang. Nagalit eh. Nagalit yung pase eh. Personal. Personal na yung pase. Personal ah. Titira pa. Na. Basic tayo! Basic. Uy, taas! Good kid. Good kid yan. Good sa Mari. Good sa Mari. Mga tao niya. Change 10. Diretso ikot eh. Tangin na si ano yan. Ganun pa yung takbo. Ay, soy. Kebs, ayos. Uy! Shit. Oy! Foul. Tatampid na yun. Nainis sa Simpson long bang. Nako. Gusto long bang. Okay go. Ayun nga tama mo. Back shot. Lot! Anak mo, Lot. Ay pa. Uy, tangin na, Locus. Ah. Mala NBA. Uy. Saybol. Tapik ni Mr. Long bang. Saybol. Layo daw, 1 inch. Saybol pasikat. Bayit. Nagkapili ka lang. Ayaw na makaruma eh. Oy! Daming bowling. Gripo, tubig gripo. Tubig green. Pantig ko nun. Tira. DJ Luyo. Bakit tira? Uy, rep ball. Same ball. Sa'yo yun. Uy. Diretso! Takto mo! Uy. Saka NBA yan. Yan na. Sama-sama
Ay! Ano na, kasi sa long. Tagal ah. Naka 15 minutes na pala. Kalo 30 minutes. Ano pa na score? 94. Itong 4, asin yung 4. Hindi kaya bin pa. Baka 19 Okay, good na. Hirap na. Nahiya pa. Tatanong pa eh. Ayun na. Patay ka. Ah! Uy! Galit na galit. Sheesh! Traveling. Tagaan yan. Traveling. May skinita. Tapos na? May skinita. Di ba parang skinita sa ano, may tindahan. Sa gitna nun, skinita. Change pa lang. Pumunta dito kahapon. Kasama ni Cedric. Taga Black 2. Kaibigan niya yan. Kaibigan ni taga Black 2. Punta dito. Tapos naglaro kami. Dombam. Boom! Block ka. 31. Parang out of ano yun. Uy! Grabe, lumilipad. Uli. Sila ulit. Ligay. Flap eh. Ito tatlong mata. Kita ko yung sa ulo eh. Parang silang pan. Pinutukan eh. Yun. Wala pa. Aray. Nataas na pa eh. Parang sinadya lang. Saan na? Buti na lang. Buti na sinadya. Ha? Escort. Saan naman ba yun? Yoy! Dadakdak. Nakumin. So, May pilay kasi eh. Kaya sa dyan mo na. taga dito ah. Oh, Point guard. Malibag pa oh. Yun! Sumasay na dyan niya. 22. Ayun na. Oh no! Shame ball. Natinira mo pa eh. Ano, Bisaya? Nice one. Victor. Aray! Kaliwa! Yun na. Oh. Sayang, tato. Gaganto ka. Bunga to ang spin mo ka sa ere nun. Bawag ito pa din. Uy! Kanain kita. Coach Mom. Kaya mo na liga. Ayan. Nagkakaroon. Pamatiktingan kayo. Pamatiktingan kayo. Ayun na lokal ko ba dito? Hindi kayo nakatake. Nagisundo na kumakalay. Yung gulo tayo na kay Raul. Muna ano. Ayun na. Patay. Patay. Namalabaw. Hoy. Traveling. Ano ito si same ball lang. Take to nga eh. Parang same ball. Aray. Yeah.
Kasama sa laro. Ouch! Nakita niya apir. Awit, walang apir. Gumaling yan, gumaling. Oh, may back. Backdoor. Stop! Kaya yan. Ayaw. Nasakit yung pila eh. Ano na, Bonji? Four. Si Jordan Poole yun. Si Jordan. Joe Bravo. Uy! Game ball na. Game ball?